Buma bupha songbai hostel o kagwi ma tongphaio hwnwi kha hamya wngjagwi saichung saichungno hostel uklokni thaichuk buphango kotok sorowi thwikha rwngrem dogo poriwi tongnai bisi 12 umorni khoroksa chwrai mung Moriom Debbarma. Patimung tangsal diporo Khowai thanani Baijarbari Don Bosco Girls Hostel ni koktwma. Summer vacation paimani yagulo haino hai chengphirkha hasteni kwbangkuk school ni rwngswrwngmung. Abo hai kheno summer vacation paimani yagulo koktisalo rwngrem dogo poriwi tongnai bisi 12 umorni bwsajwkno Baijarbari Don Bosco Girls Hostel o tonwi rwphaimani bini buma bupha song. Phiyaba hostel o tongnani muchungjakya Mungia kami Nomonjoy kamini rwngrem dogo poriwi tongnai bisi 12 umorni o chwrai. Aboni bagwi swkango bo hostel o nokni bororok phai brumno ano nogo twlangwi thangsidi hwnwi kabo Moriom Debbarma mungwi o chwrai. Koktisalo hostel o tonwi rwijakmani yagulo tangsalo haino hai bumano phone khwlaiwi ano naphaidi, hakhe ang thwisinai hwnwi sahormani koktwma. Phiyaba paithago buma bai kok salaimani yagulo hostel o kebo kwrwi sini hostel uklokni thaichuk buphango sakni rituku bai kotok soroi thwikha Moriom Debbarma. Paithago hostelni kubun chwrairok school ni kiphilmani yagulo bono hostel uklokni thaichuk buphango khachijak manmani koktwma. Aboni yagulo logi logino Baijalbari outpost ni police rokno koktwma rohorkha hostel ni warden song. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Abo hai kheno koktwma mankheno hostel o thangwi sogwikha chwraini buma bupha song. Tei saka ang. Tei bo tha ang class o da hapkha si tu sao bo ta nai. Tei bo bai kok sabai ka ko bai khe ang tai sao bo kok samani number bai tei kok khai si saka. Ka phurka bo sao ano. Ma, nwng tini phai de. Nwng tini phaiya khe nwng ano kwthang maya. So, o saja, nwng atiya bo ma bo. Nwng ati tang. Jadi no, nini bithi twlang. Kujang nai borok nai, kujang nai borok nai. Ati no sawi no. Ang call ka khai rikha do. Ika bo tai bisa ni call khai bisa ka na. Ika ang pur kang khai jama hai ka do. Samni number phone khai sai ma. Abo sabni number bai bo call khai, o, motor maharam pur se phaso call khai ma kai do. Ika pha, ibro call khai kai bongni miss ni no. Nwng saboni number manwi, saboni phone manwi call khai. Nang kha. Nwng aswk bar bar call ta khai di. Nwng nokha teibo khatang khe phaina muchunga nwng. Nang bono higa do. Hingkai saboni number bai nwng call khaika ba mo. Miss Osmani ni sao. Hingkai ni Miss Osma kheno hiya do ba. Nang saka. Hingkai sono hiya. Hingkai di yok song. Thang tongo. Sari ko tinta di khano ni yok song thanai. Ni phano tuna di. Sala song aro tuna phu. Hingka aswk khe sawi no. Ang aswk call ta khai di, bar bar call ta khai di, nang call ka khai di, oi, ang sai na khe, ang sai na thang ka sung ta. Ang kono kisa phano muti khe man ni wan suma ya. Miya school, miya de tun Miya phai. Tun di phaio. Tun phuru rogo thana musung ya rok, wngkha rok aphi rok. Miya bo kusung ya bo, miya kusung ya, agi ka bo do tun di phanya kano. Ang tongna muchung ya hwnna ang bwkang no sino jagwi tongo bo, miya khe kunu ya, bini mwnai song mangni tongo, ang dara sarok ta. Eka borok bai khasa khano tong tongo, ma chwng dukan thanani. Eka dukan thanani mani dukano twlang liya. Tar oro ben lekha berai di mi song bai phano nang saya pan twlang gwi ang father song tongo habwi. Father naro, father bai kok sawi akunwi se. Rodori rok bai akunwi ang twlang gwi te phirogwi thango. Hingke ang aphuru khe kunu ya kwchang kwchang ang iko miya bo phirok thang ta. Hingke aphuru khe iko ati hinwi sa horo. Ang bono kunu hibo hinya kisu bo ya. Ang bono tam hina tongsa. Bo class o pori? Class 6 o. Class 6 o. Boyos bwswk wngkha? 12 bosor. 12 bosor. Toro kebo abo hairok, buide khlaika ba phachiri bwtharka tamrok sanai nang? Abo hai rok. Abo hai le khaya, kunu no pha khaya, mi song bai kok khaya, kon si ko tong tong, kunu ati rok. Hingke mane bo saching rok de. Abo bo saching na ati ke thangka na, wansugui koi rok thangka na. Nogo, nogo call khai phuru khe kunu lomo sao tong na. Wa duno ko. Mang kwthwi tikhlaimani yagulo postmortem ni bagwi Khowai Hangkhor Sakham nogo rohorkha police. Phiyaba patimungno twiwi chaitugwi naitukjak tongo hwnwi sakha Khowai bwkhaksteni SDPO. এটা একটা বাচ্চা মেয়ে, ও দেখলাম এসে যে ওই একটা গাছের মধ্যে she was hanging. It's a small girl aged around 11 years old. She is a new admission taker in Don Bosco School. She used to study in the hostel. তো now investigation will be done. ইনভেস্টিগেশনের পরে আপনাদেরকে জানাবো। Patimungni yagulo Moriomni buma buphani logi logi belai kha khamjak laikha o school tei hostelni kubun chwrairokno khobwi hostelni warden tei joto teacher rok. Hostelo rwphaiya hwnkhe kwthangno tongkhamu bini bwsajwk Moriom hwnwi kha yokjakmani bai kha nangjagwi kapkha buma tei buphasong.